Bueno, y hoy nos llega este Apple Watch Serie 3 de 42 milímetros con la pantalla destrozada, como pueden ver acá en la parte superior e inferior, y lo que vamos a hacer es cambiarla por una pantalla nueva. Aquí lo que están viendo es que desmontamos la pantalla rota, desconectamos todos los FLED y conectamos en la pantalla nueva. Una vez que conectemos la pantalla, lo que hacemos es probar su funcionamiento para poder sellarla. Una vez que ya esté sellado, este es el resultado. Pantalla como nueva, funcional y con garantía. Si tienes un Apple Watch en estas condiciones, no dudes en contactarnos. Hasta luego.